Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 3 of Theory of Love. So Third and Kai are living together because Third and Two came up with a plan, and that's never a good idea, especially considering how Kai treats and makes Third feel. But you can't help but just love the way this is shot, filmed, acted. This really is one of those shows, especially from GMMTV, that excels beyond what I thought they could do. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And if you want full reactions to this and other shows that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. And that he's infatuation with Pan still seems very mature compared to everyone else. และเนี่ยแก้วน้ำเนี่ยคิดได้ไงมึงใช้ขวดตัดเลยเนี่ยกินทีไรนะแก้วนี่บาดปากกูตลอดเลยหาย Did you cut yourself? กูจะไม่ทำขาดคำโง่มีใครโง่แล้วดีแล้วสมควรไงล่ะบาดปากเลือดซิบไหลเลยมึงเหมือนกันเลยขอต้อนรับสู่บ้านอันแสนสุขของเราดูทีวีไหมเฮ้ย So look, they say things like this when they're together, and it's very much a relationship. ไก่อบมากี่ปีแล้วอะทำไมแข็งจังแต่ลองกินดูดิว่ามันอร่อยนะไม่กินแล้วเพราะว่าเรามีคนแปลกหน้าจ้องอยู่เฮ้ยเอาลายนี้ดิ The music is just perfect. แล้วทำไมกูต้องใช้คู่กับมึงแก้วคู่ก็มาว่ะเติร์ดรู้ป่ะเดี๋ยวนี้มึงสองคนอ่ะ Which he would like. หัวเมียแค่ทุกวันนะเฮ้ยแอบใส่ผ้ากันเปื้อนอีก Why wouldn't you wear an apron? ไปผัวกับเมียเหรอว่างานเนี่ยถูกอะไรวะกลับมาแล้วเหรอกับข้าวได้เสร็จแล้วอ่ะกูลืมบอกวันนี้กูชวนน้องฟ้าใสมากินข้าวด้วยนะ His fake interest in what she's saying is so obvious. ภาพที่ไอ้ค่ายมันพาสาวมาห้องผมเจอบ่อยจนชินละแต่ไม่รู้ทำไม The fact that they can't even sense his sadness. ภาพนี้ก็บีบหัวใจผมมากฟ้าใสไปรอที่โซฟาก่อนนะเดี๋ยวตรงนี้ให้พี่เตยเขาจัดการเอง This is when he treats him like a maid, as if someone. He has no respect for him sometimes. เข้าใจว่ามึงไม่ใช่แค่คุยอย่างเดียวแน่ๆเข้าใจก็ดีละ See, I could never have a friend. ไปเที่ยวเล่นที่ไหนก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเสร็จแล้วเดี๋ยวกูไลน์หาเฮ้ยโคตรเหงาเลยนี่มึงมาหากูถึงนี่เนี่ยมีอะไรป่ะวะ It is strange that they genuinely, they were a group of friends and they're always separated. They constantly get women, I think, all the time. I hope they use protection. Sure. He looks really nice there. I have to say, Off is a very handsome man. He had to be out all night so that Kai could mess around. Just takes in a taxi. Bye bye, go home. Hasn't had any sleep. She is so pretty. I also would like to see her in a main role. I don't think I've ever watched her as the main actress. Yeah, right.
Yeah, I was waiting for her to do that pose if she's a broadcasting การบันทึก major. ความรู้สึกลงไปในภาพทั้งก็จะยิ่งแสดงความรู้สึกออกมามากขึ้นเท่านั้นดังนั้นอย่าลืมใส่ความรู้สึกลงไปในภาพด้วยนะ Yeah, he's the best photographer out of all of them. He's the best with a camera. โอเค ทูทำไรอ่ะ อ้าวลินยังไม่กลับอีกเหรอ เพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วทูไม่กลับหรอกนี่ไงรูปนี้ก็ทูถ่ายใช่ไหม It is nice though, as a friend, she can tell his pictures from others. อันนี้ทูไม่ได้ถ่ายใช่ไหมพี่ค่ายอยู่ไหน พี่ไม่รู้อ่ะ Find him yourself. โทรแล้วไลน์ก็แล้วเขาไม่รับดูถามว่าพี่ค่ายอยู่ไหนกลับมาดู No. อยากรู้คุยอะไรกันบ้าง You wanted. Why didn't you just get your own phone? ไม่มีอะไรก็มาดิ And she was at high maintenance. ซ่อนอะไรไม่ใช่ป่ะ ของพี่ ไป ฟ้าใสเป็นใครอ่ะจะเอามือถือ ไม่ พี่ไป ใช่ อ่ะ ค่าย เอามา แต่ดู วันนี้กูเจอน้องฟ้าใสเขามาถามหามึงกับกูอ่ะเชี่ยมายิงไม่เข้าวะ Why don't you listen to him and actually be a good friend for once? ผู้สาห์หนีมาคบคนใสๆคิดว่าแม่งจะไม่ปวดหัว ที่ไหนได้แม่งงี่เง่ากับใครเพื่อนเลย แล้วถ้ามึงเจอน้องเขาอีกนะ มึงช่วยไล่ไปแทน No, do it yourself. เอาไอ้สัตว์ แล้วทำไมมึงไม่ทำเองวะ ส่วนที่นั่งอยู่เนี่ยเพื่อนพี่เอง ช่างมันหนูเลือกไปก่อนนะ You really are such กู an ขอกลับมาคบแบบเดิ awful มดีกว่า person. มาไวไปไว พี่ He works a lot of hours because he works in the day, at night, he works a lot. แต่กูกลัวว่ามึงจะรอให้สาวว่ามาคืน DVD หรือเปล่าชื่ออะไรนะปวกป่านเว้ยพี่ป่านเนี่ยเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายตลอดงั้นผมกลับก็ได้พี่โอเคป่ะ ไม่ต้องรีบไปเดี๋ยวกู กลับแล้วนะ ปิดประตูหรอ อ้าว เฮ้ยป่าน ป่านไหนนี่ป้าเองเอาดีวีดีมาคืน ครับ This is why you should never have moved in with him. ก็คงเป็นเรื่อง Yeah, you're literally about to go and watch them two because you're so รู้ว่าต้องเจอกับ obsessed. ภาพอะไร You're just gonna hurt yourself again and again and again. It's like an abusive relationship, unfortunately. That's what it feels like. เติร์นกูขอโทษ เดี๋ยวมึงช่วยไปอยู่ที่อื่นก่อนได้ปะวะ You need to let go. And he's trying to stifle his cries. This is how bad it is. That I guess what you call wailing. Oh, look, he's making noise. Also, I don't think I've ever seen in a BL the Valentine's Day setup at a university. That's what I mean. Just every single episode, even every single scene in this episode, he's just become more and more depressed. ตอนแรกกูคิดว่าถ้ากูได้อยู่ใกล้มันกูจะมีความสุข No, because then you get to see all of these bad traits up close. แต่ยิ่งอยู่นานๆไป กูก็ได้เห็นอย่างอื่นด้วย ความรู้สึกเวลาเราแอบรักใครสักคนเขาไม่เห็นค่ามันรู้สึกยังไง I think a lot of us have gone through that. Sometimes you can't tell someone how you feel because you're afraid to lose them. Sometimes you have to lose them. He looks so innocent and so young there. Genuinely very childlike. อยู่ปะเนี่ย Yes, bye. นิดหน่อยอะ I need to know how rich his parents are because this is a really nice condo. They always have really nice condos. I never get how they can have them this size. It's got to cost a lot of money. งานถามอีกก็ถูกคืนให้มึงนะแม่งห้องรกชิบหาย I mean, it's not. It's เฮ้ย spotless. ถูทำไม ปกติกูจ้างแม่บ้านเอาเหรอบ่อยแค่ไหนอะทำไมอะ
เหมือนมีคนใช้เหรอเหมือนมีแม่มาคุมอ่ะไอสัตว์ยอมแต่กูพูดจริงนะตั้งแต่มึงมาอยู่ที่เนี่ยชีวิตกูดีขึ้นจริง พี่ค่ายอยู่ไหน ๆไอ้ใครบอกไปแล้ว พี่ค่ายอยู่ไหน She really is crazed and obsessed. เอามาคุยกับหนูให้รู้เรื่อง พี่บอกให้น้องอยู่อย่าเข้าไป ไป Oh, พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามากวนเพื่อนพี่ตอนที่พี่ไม่อยู่อ่ะ yeah, she ทำ still แบบนี้ keeps มันล้ำเส้น stalking เกินไปหรือ you. เปล่า Really intense scene, but really good. Not got any sleep? He's becoming a bit obsessed though about Pan. ชัดแถวว่างั้นเถอะแล้วอะอะไรของพี่เนี่ย ผมก็แค่ให้เกียรติไปเรียนเฉยๆอาจจะ Yeah, but you never go. How? เดี๋ยวนะพี่ซื้อกาแฟมาทำไมเนี่ยร้านเราก็ขายกาแฟอยู่แล้วปะก็ร้านเราแม่งแพงนี่กินไป4 แก้วสิ้นเดือนกูตายก่อนนะเงินเดือนอะทำหน้าโคตรขี้ทำไมมึงเรียนฟิล์มจริงปะเนี่ยคือ Notting Hill เนี่ยพระเอกเขาจีบจูเลียโรเบิร์ตถูกไหมแต่ My Best Friend Wedding จูเลียโรเบิร์ตเขาจีบพระเอกค่ะ She's not a great person though. In My Best Friend's wedding, she's trying to ruin his wedding. Third is always in something oversized to make himself even smaller and younger looking. กูเอาไปให้เขาซ่อมมา มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันกลับมาใช้ได้แล้ว มึงก็รู้ว่าเพื่อนกับผู้หญิงอะกูเลือกใคร เพื่อน Yourself? หญิงแล้วมึงจะถามกูทำไมวะ กูถามเพราะว่ากูจะบอกว่ามันไม่เหมือนกัน กับผู้หญิงอะกูใช้แค่ร่างกาย แต่กับมึงอะกูใช้หัวใจ เปรียบเทียบกันไม่ได้เว้ย I don't get why you would say that to him. Both of you keep talking about your hearts. แล้วหลังจากเนี้ยกูจะไม่พาใครมา See what I mean? Like, ไอ้ถูก มึงมีหน้าที่เป็นตากล้องแหมรู้เฮียโบนมึงตัดต่อเติร์ดมึงเขียนบท เดี๋ยวกูกำกับเอง นี่กันเนาะไอ้บอลครับผมกลับบ้าน that was actually quite good. I mean, if you haven't put your friend to bed when they're drunk, what kind of friend are you? เวอร์นะก็ไม่รู้ว่าผมคิดถูกไหมที่เลือกจะอยู่กับ No, ไอ้ you ค่ายต่อ didn't ไป make the right call. หลังจากนี้มันอาจจะทำอะไรเฮี้ยๆให้ผมต้อ And ง he เสีย will. ใจอีก อยู่ด้วยกันนานๆนะ Third, don't ไม่นะ listen. เว้ย กับผู้หญิงอะกูใช้ร่างกาย แต่กับมึงกูใช้หัวใจนะเว้ย Again, I said this before, but I'm gonna try not watch the next week preview because I want to re-watch this again and go back through the memories and how I felt watching this, like I did the first time. Okay. If I had to show someone this genre, this would be the episode. I think this episode encapsulates why I consider Theory of Love quite a bit above a lot of other shows. It is a very dramatic, dark toned show, but its use of manipulation to the audience, to Third, to Kai, to Bone, the way it twists and turns how the audience you feel about the situations and how the characters represent those situations is a masterclass. I mean, it's shot beautifully, the lighting is done perfectly, the script doesn't feel oversaturated, it doesn't feel as if the actors are struggling to find what to do, there doesn't seem to be awkward pauses, every moment in this show matters, even the little bits of silence have a meaning. Watching Third's depression get stronger and stronger as each episode, in this case, in each scene, was just really devastating to watch. Gunn is able to really reel you in, and if you notice at one point he's crying
he was trying not to be hysterical. That's how hurt he was, that he was crying on the floor, but stifling the noise to not let anyone know. And then that's why he's so cold towards other people, because this happens, so he shuts himself off. Kai is a user. He's a manipulator. And we see that repeatedly in this episode. We get the touches of actual kindness from Kai. Certain things he says, you know, he uses his heart with Third. Now, Third in the previous episode spoke about his heart and this whole mechanism of his heart being broken throughout this and how it's being used. It's a strange thing you don't say that, and that's where you get little moments as well where they let you see that Kai doesn't realize that he's attracted to Third. Not at this point. You can get the sense that he actually looks at him as more than a friend sometimes. I think, though, this episode is also a representation of cycle of abuse. It's like an abusive relationship, and that's what we're seeing. We're seeing this cycle repeat itself, and we're seeing that no matter how much Third tries to escape, he lets himself be drawn back in. He doesn't fight to get away because he feels there's always something there for him, and that Kai can change and he will be a better person, even though repeatedly he does the same thing over and over again. And Kai gets away with it because Kai's a good looking guy, and if you're good looking, you can get away with a lot of things in life. Because you just use your looks, you just move on to the next person, and that's what Kai does. It's obvious that Kai's never been in love. Again, the heart is very symbolic in this show. And I think this show just encapsulates how good GMMTV can make their programs and this kind of gritty, mature theme. And it's a great representation because, there's not a lot of overt sexual showings in this show so far, but it works for a build up of a crescendo to come, and it's given the idea of obsession a chance to show how dangerous that is. I mean, we've already got Bone starting to become obsessed, and then Faisal was extremely obsessed to the point that she's now breaking into someone's house because she did just enter the property without technically being invited in. She's stalking Third. Third's been put in situations where his life could be put in danger. She could have had a weapon. You never know what someone's like nowadays. And when you become obsessed, it's a scary thing. This genuinely is, I think, one of my favourite ever episodes of any BL. It's an episode that I would not get bored to watch again and again. Thank you for watching. That was Theory of Love episode 3, Friends with Benefits, and I will be back next week with episode 4.